Halo guys, jumpa lagi dengan saya di channel Akankah Kembali. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video yang sepertinya bintang tamunya ini orang lama banget gitu ya. Yang dulu ada kasus dengan netizen Indonesia karena ya nggak tahu lah dulu kayak gimana, salah ada kesalahpahaman atau salah ucap atau apa gitu. Pokoknya intinya booming aja lah kasusnya. Oke, saya akan coba mereaksi videonya dari Turah Partayana ya, yang diupload baru 1 hari yang lalu. Judulnya adalah Kabar Dayana Saat Ini. Oke, ada yang kenal Dayana? Ini loh orang yang dulu ya saya sih melihatnya bercanda sih ya. Mau nikahin Vicky Naki katanya gitu ya dulu. Ada sih, saya sih melihatnya bercanda lah gitu di ini. Tapi banyak yang menganggap itu serius gitu, makanya jadinya ketika Dayana agak-agak bicara bahwa itu bukan hanya bercanda, pada akhirnya agak sebagian yang kecewa gitu ya. Dan puncaknya adalah sebelum itu oke, kita ngobrol dulu ke zaman dulu ya. Tahun berapa sih Dayana tuh? Tahun 2018 kali ya, booming ya. Pokoknya ketika Dayana muncul di Pikinaki gitu ya, maksudnya video channel dari Pikinaki yang ada Dayananya itu 2 hari itu udah mencapai 7.000 viewers gitu ya. Gitu loh dulu gitu ya. Saya coba lihat anjay ceuran teh kareke sapoe geus ribuan. Jutaan, bukan jutaan gitu. Bahkan 3 hari kalau nggak salah mah ada yang mencapai 10 juta viewers gitu ya. Dan gimana enggak gitu, saya aja ketika dulu kan saya masih di konter JNE gitu ya. Jadi ketika ada yang ibu-ibu gitu ya, teteh ketika ngomongin soal Dayana, mereka tuh memantau gitu loh. Lebih dulu itu kalau sinetron apa ya, lagi Ikatan Cinta kalau nggak salah mah. Ikatan Cinta gitu ya. Lebih dari itu gitu, mereka antusiasnya nunggu video si Piki itu sama Dayana gitu ya. Jadi wajar gitu sampai 2 hari 4 hari itu sudah ada yang nyampe 9 juta 10 juta viewers gitu. Pokoknya kalau Piki Naki sama Dayana itu dulu jutaan aja, lebih dari 5 juta aja pokoknya viewersnya gitu ya. Jadi makanya kebayang kan Piki Naki karena kawas rumah. Kalau sekarang kan udah standar lah gitu ya, di 500 gitu kan. Nah itu dulu gitu ya, walaupun pada akhirnya ada sesuatu yang wah udahlah kacau aja pokoknya. Pada kasus mulai dari ya udah ininya videonya minta di privat gitu ya. Jadi sekarang kalau misalkan lihat nyari video Dayana di tahun 2018 kalau nggak salah itu nggak ada di channel Pikinaki, masih kayaknya nggak mungkin di delete ya, pasti di privat itu. Terus ya gitulah pokoknya mah, wah perang wah sampai video klarifikasi Pikinaki aja udah sampai 10 juta viewers gitu ya, gara-gara kejadian itu. Dan ya kemudian followers IG Demik ya, Dayana itu dari berapa ya kemarin, dulu tuh sampai 3 juta berapa udah centang biru, sampai turun di 1 juta ya. Kemudian berapa gitu, pokoknya di bawah 1 juta aja pernah tuh sampai kalau sekarang berapa saya nggak tahu tuh. Jadi setiap hari tuh kalau di awal-awal gitu ya, ketika di awal-awal gitu ya, saya suka memantau berapa sih followersnya Dayana gitu kan dulu. Sehari sekian, wah sekian, pokoknya sampai hampir 3 juta lebih aja. Wah keren kan tuh, udah centang biru gitu, sedangkan si Pikinya sendiri belum gitu kan dulu tuh. Dan setelah kejadian itu, peristiwa itulah pokoknya mah ya kayaknya tanya yang dipantau itu justru penurunan followersnya Dayana gitu. Keserian gitu. Jadi dulu kan TikTok belum se-booming sekarang buat saya sih ya. Buat saya dulu nggak main TikTok, jadi yang dilihat tuh ini
YouTube sama IG gitu. Dan itu yang di Instagram atau di YouTube tuh yang diinformasikan itu penurunan followernya Dayana gitu dulu. Jadi awal mah naik gitu ya, dipantau setiap pagi-pagi itu yang dilihat tuh naik followernya Dayana gitu. Kalau pas ada kejadian itu turunnya. ayo dasar. Dulu ya 2018 gitu. 2018 lah anggaplah tahun segitulah. Pokoknya saya masih di JNE kalau nggak salah. Terus kesini setelah sekian tahun gitu kan, ada kejadian di mana tuh di Astana di Kazakhstan gitu ya. Kemudian si Piki nggak hubungi dan ada channelnya lah, ada muncul lagi tapi ya tetap tidak seantusias dulu gitu. Ada banyak perubahan sih ya. Dan sekarang muncul lagi di channelnya Tura Partayana yang sebentar lagi saya akan coba mereaksi. Cuman saya coba flashback ke belakang gitu berkaitan sosok yang satu ini gitu. Bagaimana dia dulu sangat terkenal di Indonesia gitu ya. Dan karena saya nggak tahu jelasnya gitu apakah ada kesalahpahaman atau apa gitu ya, pokoknya intinya jadinya bermusuhan dengan netizen aja gitu, pokoknya netizen yang 3 juta itu. Oke, sambil ngobrol lagi aja nanti sambil nonton aja ya cerita-cerita laginya. Ini seperti kayak flashback ke belakang sih ya. Dan orangnya sekarang gitu ya. Bagaimana kabarnya? Yuk kita tonton videonya dari Tura Partayana. Let's go. Selamat datang di channel Tura Partayana. Untuk day 2 trip Astana kali ini, aku bakal ketemu sama Dayana, mahasiswi yang dulunya tuh sempat terkenal di Indonesia. Dalam video kali ini kita bakal Q&A bareng Dayana, dan aku bakal ngajak kalian untuk melihat tempat bersejarah dan keren banget yang bakal aku kunjungin di day 2 kali ini. Wah, seru banget kan? Oke, jadi kita bertemu di hari kedua di vlog Tura Partayana. Kita berada di mall terbesar di Astana, itu namanya Mega Silky Way. Dan kita bakal bertemu dengan salah satu mahasiswi yang sempat terkenal juga di Indonesia. Dan akhirnya kita bisa kolaborasi ya, namanya tuh siapa? Coba. Demik. Cantik sih ya. Как дела? Хорошо. Хорошо. Зовут Даяна, да? Да, меня зовут Даяна. Я даже не знаю, что говорить. Нормально, Я просто нормально. Даяна. Ну, это первый раз мы познакомились, да? Да, Да. впервые увиделись. Мы только сегодня друг на друга подписались. Да. Спасибо, что у тебя есть свое время именно. Спасибо, что пригласил. Да. Спасибо, что смотрите это видео. Ну, на самом деле, мы хотим узнать, ты уже популярна в Индонезии, да? Да. Вот, поэтому люди хотят, что чем занимаешься именно сегодня? Типа как Сегодня? перекусаем и потом погуляем? Я думаю, мы сегодня посмотрим, что есть в этом торговом центре, Ага. а потом можем посмотреть на казахстанскую традиционную еду, Ага. что мы кушаем, что вообще есть в Астане. Oke. А ты всегда кушаешь тут? Нет. Oke. Jadi kita langsung aja makan, let's go. Dayana ini treatmentnya bagus banget ya. Walaupun kita baru kenal, ngobrolnya tuh berasa kayak temenan lama gitu. Oke, Padahal kita stop dulu ya. Dayana itu dulu waktu pas pertama kali ketemu sama Pikinaki itu kan lagi kuliah ya. Culun banget lah gitu ya, nggak terlalu gimana gitu. Ya mahasiswi gitu ya. Mahasiswi biasa lah gitu, semester berapa mungkin gitu kan. Jadi culun aja biasa gitu. Tapi setelah ketemu Pikinaki, setelah dia booming di Indonesia, dia menjadi sosok yang seperti artis gitu. Kemudian ada perubahan di cara make up gitu. Dia bermake up gitu. Dan setelah kejadian itu, dia pun menjadi sosok yang menurut saya sih dia terlihat lebih dewasa dari usianya gitu. Kalau menurut saya dulu. Dan kayaknya si foto-foto di Instagram juga udah nggak ada tuh, zaman-zaman itu ya udah nggak ada. Dan sekarang dia setelan luar biasa, keren gitu. Dia cantik, make up-nya juga sederhana tapi tetap menarik. Terus cara ngomongnya juga emang gitu dulu juga cara ngomongnya, dia mah gini kayak barusan gitu. Ditambah
dia tuh sejak ada kejadian itu mungkin dia belajar banyak gitu ya. Dia belajar banyak setelah kejadian itu gitu ya. Banyak belajar, termasuk dia tuh kan jadi model terus buka usaha salon kalau nggak salah dulu pernah bilang. Nah, makanya sosoknya seperti ini gitu. Matang, tanda kutip ya, matang ya. Kelihatan di cara ngobrolnya. Kalau lembutnya emang dari dulu juga gitu. Cantiknya emang begini, cakep ya, lucu gitu. Tapi sekarang ya barusan lihat sekilas aja udah tahu, oh dia kayaknya udah biasa gitu ya. Cara bicara dengan orang gitu, udah biasa aja, nggak canggung. Soalnya dulu pernah saya lihat di IG-nya dia kan jurusan apa ya? Hukum kalau nggak salah, hukum ya. Hukum dulu tuh sekolahnya tuh. Agak-agak canggung gitu. Kalau sekarang mau kelihatan luwes gitu. Enak orangnya gitu. Enak ya. Enak orangnya gitu. Enak dilihat, cara ngomongnya juga enak. Ya dia aja udah matang ya. Beda-beda dengan yang dulu gitu ya. Iyalah udah bertambah usia dan banyak hal mungkin yang dia lewati, pahit manisnya kehidupan gitu kan. Dia menjadi sosok yang luar biasa. Menurut saya sih ya. Oke lanjut ya. Tadi baru day pertama kita ketemu loh. Да, как назваться самый известный именно из Казахстана? Ну, много, потому что у нас очень много казахстанских дизайнеров. И можем посмотреть, здесь есть Гайсина, по-моему, Чия есть. Но это такие, знаешь, это как, не то чтобы дизайнерские, но это отдельные казахстанские бутики. Классно. Ты как продавец, как владелец? Спасибо. Училась на маркетинге. Нет. Да? Юрий, а на каком? Я закончила Tuh, юридический. hukum kan. Ой, знаешь, давай куда сходим? Куда? Извини, я передумала. Мы можем посмотреть, вы можете здесь вот так посмотреть бутики одежды. Ага. А можешь показать? Да, можно. А мы можем посмотреть фудпарк. Ну, на самом деле, для нас это очень как Мол Дубай. Похоже, именно размер, знаешь? Ага. Блин, я не помню, но вроде у вас тоже большой торговый центр, нет? Окей, не фудкорт, guys, ya. Посмотрю. Ну, это на Здесь. такси. Jangkung. Невысокая, на самом деле. Я на каблуках. Почему заказом такси? Потому что далеко идти. Да? Да. Ага, окей. Сколько это стоит, знаешь? 1000 тенге примерно. Сядешь? Да? Хорошо, давай. Тебе важно? Давай ты сначала. Давай. Давай. Pokoknya kalau Nah, nonton aku diajak sama Diana tuh ke Kazakh Gourmet Restoran di Astana. Restoran ini adalah restoran mewah yang menghadirkan hidangan khas Kazakhstan dengan suasana elegan dan modern. Restoran ini berlokasi di 29 Magilik L Avenue, Astana, Kazakhstan. Waduh, namanya susah juga ya. Dan dikenal karena memadukan tradisi kuliner Kazakh dengan presentasi yang inovatif. Oke, jadi kita sudah sampai di restorannya. Да, Чё? скажи да. Скажи. Казах Крумет? Или что? И мне просто сказать «да» или сказать Да, название скажи ресторана? Да. Да. Ты же умеешь читать на русском? Конечно, ты чё? Ладно, извини. Что ты будешь... Мне кажется, что вот это вот самое такое... Каспе, козы. Кеспе. Кеспе. Кес- Кеспе. Окей, let's go. Так, сегодня мы будем пробовать... Я не знаю, что Первый раз просто не знаю, что заказать. Так, я думаю, Ты думаешь? что кеспе, кожье с куртом и коза было бы лучшим. Jadi kita coba makanan khas Kazakhstan, jadi ini rekomendasi dari Diana langsung. Diana tuh kayak bener-bener treatmentnya bagus banget. Kayak taksi, terus kayak misalnya kita pilih-pilih, aku nggak tahu tuh bener-bener nolongin banget, jadi gokil sih. Oke, jadi kita mau nanya Q&A, знаешь, вопросы и ответы. Да. Oke. Можно поиграть правда или действие? Да, реально, можно. Можно. Все, договорились. Так, действие. Именно ты работаешь именно или учиться? Можно это рассказать сначала? Потому что Я еще не работаю понятно. и учусь. Ничего себе. Я просто работаю и учусь, Вау. и это то, что вы должны знать. А, да? Окей. Третий вопрос. Это у тебя есть парень? Нет. Почему? А почему ты на меня так смотришь? У меня давно нет парня, да. Ну, потому что Потому что... я была сфокусирована на своей карьере, на учебе. Вау! Вот. И Diana for President 2031. agree. Ага. Мне было некогда. Конечно, у меня были какие-то там непонятное какое-то общение. Вот. Но в основном я еще пока не влюблялась. И пока И- что я одна. Oke. Вот. Independent woman, right? Something like that. No, именно
Сколько минимальный, ну, средний возраст это зеница? Блин, от 20, ну и далее. Да, для девушки что ли? Да. Ну, у меня все подружки почти замуж. Ага. Вот. Остались только две подружки, это я и моя еще. И мы еще не замужем вдвоем, поэтому мы вот вдвоем и общаемся. Типа ты следишь за подругой, что ли? Когда она женится, потом ты... Я не хочу, чтобы она выходила замуж пока что. Пока что нам двоим так хорошо, мы гуляем, нам никто ничего не запрещает. Согласен. Потому что вот, особенно вот в Астане, в Казахстане, когда молодая девчонка, и все мужчины хотят каких-то несерьезных отношений, я таких не ищу. Ага, реально. Поэтому- Именно казахские, да? Ну, не знаю, мне кажется, это не только в Казахстане, вообще, в принципе, во всем мире. мире. Так, и пока ты молод, парни пока молодые, они хотят каких-то несерьезных отношений, а это мне не нравится, и я ничего. Так, нам принесли комплимент. Комплиментари. Да, это Почему? просто, это вот как бесплатно, но это гостеприимство казахское обычное. О, Вот, и у нас очень гостеприимный народ, поэтому нам принесли лепешку. Лепешка. Это хлеб, сделанный как блин, и мед, смешанный со сметаной. А еще нам принесли чай. да, вот это чай уже попробовал. Традиционный казахский чай. То есть это не просто чай с молоком, а там есть талкан. Jadi kalau misalnya kalian coba Coco Crunch, crunchy-nya udah kalian makan semua, terus kan ada Bekasnya, sisa-sisa sisa-sisa. susu dengan rasa coklatnya kan, kayak gini rasanya, cuman nggak manis. Манис это сладкий, да? Manis sladkий, да. Когда ты хорошо говоришь по-немецки? Я немного понимаю. Окей, jadi kita coba ya. Как называется еще раз, я забыл? Лепешка. Ну, просто можно Лепёшка. сказать лепешки. Но вообще это называется щельпек, наверное. Щелпек. Щельпек. Щелпек. Щельпек. Смотри. Та-да! Но Opak. я делаю так. Я не знаю, как ты делаешь, я делаю вот так. Я следую за тобой, я за круто. Я не знаю, как правильно есть. Campurin smetana и Мед. мед. Хани. Honey. Окей. Вкусно. Манис. Manis. Я не знаю, как у вас в Tar, Казахстане. tar, tar. Tar, tar. Dia sosok yang menarik, sumpah. Dia tumbuh menjadi perempuan yang menarik gitu ya. Serius. Halo Piki. Adakah mumpung sama-sama single nih? Siapa tahu kan dulu yang berawal dari bercanda-bercanda gitu ya, kemudian ada sesuatu dan semuanya berantakan. Kemudian setelah sekian tahun, setelah kesana kemari, kalian berdua kesana kemari, ketemu lagi dan jadinya justru sama yang ini gitu. Dan kalau di IG sih dulu emang agak kayak orang stres gitu. dulu waktu deket-deket setelah peristiwa itu gitu ya. Tapi kesini kayaknya nggak, foto-foto yang dulu agak terbuka gitu deh udah hilang semua. Dan kalau nggak salah ya dulu ya udah ngelihat lagi sih saya. Terakhir lihatnya pokoknya foto-foto yang zaman eta teh nggak ada gitu, atau sekarang. Tapi dengan keadaan begini gitu ya, cara dia berpakaian, kayaknya dia udah mateng, udah mejahna. Halo. Halo Piki. Adakah kalian mungkin bisa jadi ini sih Turah. Fik, saya ketemu Dayana gitu. Terus mereka kontekan lagi gitu ya. Tiba-tiba aja jelekur gitu. Ada kabar terbaru antara Piki dan Dayana. Kayaknya bakal booming deh itu, serius. Bakal booming kayaknya. Soalnya si Dayana aja udah berubah. Dia orangnya pas lah, dewasa gitu ya. Lanjut ya. Таня, если ты пришел в гости, ты обязательно должен что-то скушать со стола. Это называется аусти. Austi. Тоже вот это именно. Ты всегда кусаешь sebenarnya? Я такое вообще не ем. Enggak. Aku udah campur semua, karena susunya ada banget cuy. Nyam. Вот. Блинчики. Lihat kukunya. Apakah emang sekarang kukunya lagi begitu gitu ya? Kalau dulu mah kan pas awal-awal gitu ya. Iya, ada istilah star syndrome gitu kan. Kukunya panjang segini panjang nih kukunya. Panjang kayak macan gitu. Terus biasanya gimana gitu ya. Kalau sekarang mah
Sederhana tuh, lihat dari ininya, dari ini, dari rambut, dari pakaian. Oh bener. Udahlah. Вкусно? Ну да, мне Сколько нравится. оценка от 10? 10 из 10. Ничего себе. А тебе как? Ну ты попробуй сначала, хорошо. Блин, что я не додумалась так поесть? Ну ладно. Что-то я не додумалась так поесть. Мне кажется, так не едят. Ну ладно. 10 от 10 тоже. Ну, мы дева. Одинаковый мнение. Тоже 10 из 10? Ну все. We are Virgo. We are Virgo. But I'm half Libra. Libra. Следующий вопрос. Задавай. А почему ты не хочешь быть певицем? Не знаю. Ну, как бы Я. хочу, но пока что мне не нравится, например, индустрия в Казахстане. И мне кажется, что я здесь не продвинусь. Окей. Вот, поэтому я пою для себя дома. А у тебя? Ну, мое хобби смотреть на фильм. Поэтому мне, Хобби смотреть фильм? ну... Это хобби? Нет, я имею в виду, что создать фильм. А, создавать фильм. Ну да. Тогда Короткометражный. это хобби. Ну Да. еще это работа. Ну, да. Типа, я на самом деле, мне нравятся съемки. Terlalu deket udah Cek, tadi bener. Есть какая-то работа, тебе не нравится, Камерanya ну хорошо terlalu зарплата, понимаешь? Который мне не нравится, Да, ну хорошо зарплата. Ты будешь работать или как? но мне не нравится быть юристом. Ну Почему и ты- зарплата тоже мне не нравится. Почему ты выбираешь? Мне было это интересно. То есть я больше смотрела на то, что мне интересно. Мне очень нравится криминалистика, мне нравится уголовное право. О. Вот. Но, к сожалению, наверное, в таком случае я должна была поступать именно только на правоохранительную деятельность, а не на юриспруденцию, которая смежна с гражданским. Но мне вообще нравится эта профессия, но там зарплата не такая большая. Окей. Вот. И сейчас мне нравится моя профессия, это вот психолог. Вау. И зарплата там зависит от того, насколько сильно ты развиваешь свой блог. Ага, а быть блогером? Не хочешь? Типа, Дайана, обратно, come back to Indonesia. Быть блогером, наверное, чтобы быть блогером, это нужно иметь, знаешь, иммунитет к комментариям. Да. Это нужно полностью понимать, что ты можешь совершать какие-то ошибки. Но это связано с психологом. Да. Ну вот. На данный момент я к этому не совсем готова. Ну, в плане, мне все равно, что обо мне скажут, там, что напишут Да. и так далее. Но факт в том, что мне, наверное, просто не хочется кого-то впечатлять. Окей, ну да, согласен. Вот сейчас мы пробуем еду. Да, ну Да, что? мы ее ждем уже 100 часов. Setelah menunggu berjam-jam, akhirnya nih makanya kita datang juga. Ini sumpah lama banget sih. Dari tadi kita ngobrol panjang. Bihun. Ini, makanya sucil ini. Смотри, вау. Ап. Да, да. Давай лучше ты попробуешь, а потом я. Давай сразу сначала с тобой. Ладно. Окей. Ну, это лучше надо с Самое главное — это сорпа. сурпа. Сорпа — это суп. Вот эта жидкость. Ты должен ее попить. Окей. Она тебе должна понравиться. А ты? Я пока не хочу. Много ты кусаешь? Спасибо. Ой. Вот это попробуй ты. Ты и я. Окей? Мы с тобой как два туриста, знаешь, хотя я здесь Ага, локал. да. Зачем ты отделила пшу, если вот это должна, тебе предназначаться? Но для тебя? Зачем? Ну, тебе тоже. Вот. Ладно. Смотри. А если сразу кусает, Что ты делаешь? Вот смотри, сейчас разделим. Официант из тебя в шоке. Да. Чтобы ты тоже, не только я, понимаешь? Вот, сейчас. Вот теперь ударим. переложи, Да. Умный, да? Умный. Да. 2 блюда. Окей. Все, пират. Вот это да. Все. Все, теперь мы кушаем Теперь мы вдвоем. кусаем нормально. Окей, jadi kita coba ya. Let's go. Это тоже как бы то же самое блюдо с маслом, да. Да. Кеспе и канина. Канина. Это курт. Это друга, что это такое? Это курт. Курт. Kurt siga. Соленый. Ah, Соленый, да? Его едят, asin pisan тоже, atuh kayak. наверное, к супам больше. Но его еще едят просто так. Он очень вкусный и кислый. Хорошо. Daging kuda. Daging Coba kuda. ya, dodotnya. Ты мясо не пробовал еще? Ну, мясо попробовал. Я имею в виду, что в Индонезии нету. Я не могу рассказать, как это. Ну, типа, соленый. А как тебе? Сколько оценка? Честно, Честно, давай. 5 или 4.
Ну, потому что она не такая соленая и не такая кислая, как должна быть. А, кстати, ты себе больше нравится соленый или как? Ну да. Да, ну тоже согласен. Вот, попробуй это. Это баранина, да? Это баранина. Да. Jangan sapi. Жирный очень. Мгм. Нравится? Нормально. Ты думаешь, что это одной порции, это очень большая, понимаешь? Это мало, если честно. Да, вот. Поэтому, mohon maaf nih ya, kita nggak bisa sharing piring lagi soalnya manggilnya susah banget. Я сказал, что я извиняюсь, что мы разделили, типа, мы вместе кусаем. Да. Это некрасиво в Индонезии. Знаешь, что Вот. мне нравится в Индонезии? Да. Silver Queen. Ah, Silver. Silver Queen. У вас нету? Нет. Хорошо. В следующий раз я тебе отдам, если я поеду в Спасибо, Казахстан. а то я коробками покупала. А. Надо попробовать блюдо моей мамы. Она вот эти блюда отменно готовит. Чё, я к маме тогда? Oke, jadi kita Oh, sudah sukanya selesai Silver jalan-jalan Queen. sama Dayana. Oh ya, Ajin, dulu kan pernah dia kan coba collab sama penyanyi siapa tuh? Kalau nggak salah, siapa ya lupa lah. Terus pernah ke Indonesia juga gitu ya. Cuman dulu ke Indonesia kan kayaknya lagi masih tetap saya pun masih biasa aja gitu. Soalnya apa yang telah dia lakukan dulu masih teringat gitu ya. Jadi pas dia ke Indonesia ya cuek aja biasa aja. Tapi kayaknya dengan banyak perubahan. Dayana banyak perubahan kayaknya oke lah. Yuk kita ini support lagi lah gitu ya. Kalau saya sih oke lah gitu. Kalau misalkan ada collab lagi oke. Kita lihat. Soalnya Dayana juga udah banyak perubahan. Dia udah dewasa, udah apa namanya ya, penampilan juga sopan segala macam. Kalau cara ngomong dia emang begitu juga gitu. Emang dia tuh lembut orangnya gitu. Terus tapi kalau misalnya udah ngomong bahasa Rusia dia gitu. Oke, lanjut. Jin, с тобой. Нормально мне общаемся, да? Да, мы Да? хорошо пообщались по душам. Да? Вот. Ну как твоя первая реакция, когда мы познакомились? Почему он высокий? Jangan. Ты думаешь, что я не высокий, что ли? Да, нет, я просто привыкла, что обычно, когда я даже была в Индонезии, Ага. все были как-то, моего роста где-то А, так. да. А ты какой-то большой. Ну, Вот. нормальный русский. Да. Да. И русский язык у тебя хороший, кстати. Все Яла. понравилось, все было хорошо, круто, Ага. классно. Да, ну спасибо тебе, что сегодня мы Тебе спасибо. да, снимали. Я знаю, что мы еще на видео снимать. Ну, куда-то погулять. Поэтому еще не забудьте подписаться на Дайана, потому что Спасибо. Дайана будет блогером. Подписывайтесь на него. Да, спасибо. Udah mulai. Dia lebih nyaman waktu kuliah bareng. dengan keadaannya sekarang Udah kayaknya dia. sahabat pertama kali nyampe Rusia, langsung temenan sama Mural. Itu di belakang siapa tadi? Memang nih kalau udah ngeliat Astana tuh nyegerin mata banget. Dengan infrastruktur bangunannya tuh kayak Paris. Lagi-lagi ditemenin sama Mural ya. Kerasa cik. Oh, Buat Dayana tuh. Halo. Я не знаю, что это. Kita sampai juga nih di Expo Astana 2017. Info nih tentang Expo Astana 2017 ini adalah pameran dunia yang diselenggarakan di Astana. Ini dari 10 Juni hingga 10 September Keren. 2017. Tema utama pameran ini dulunya tuh Future Energy atau energi masa depan yang berfokus pada inovasi dan solusi energi berkelanjutan. Wah, keren Wow. banget ya. Ну, сегодня хороший день. Мне нравится. О, как называется вот это место? Expo. Expo. Jadi kita mau rencananya masuk ke Expo. Почему у вас там много именно weekend, only weekend? Типа как вчера в клубе? Потому что все богатые, не хочет работать. Setelah kita berkeliling di Expo 2017, kita next ke The Grand Mosque of Astana. Nah, masjid ini Aduh, merupakan masjid Kazakhstan. terbesar di Kazakhstan dan salah satu masjid terbesar di Asia Tengah. Masjid ini diresmikan pada tanggal 12 Agustus 2022 di ibu kota Astana yang sebelumnya dikenal dengan Nur Sultan. Dan ini menjadi simbol penting bagi komunitas muslim di negara tersebut. Oke, jadi kita sudah sampai di tempat selanjutnya. Kalian bisa lihat, ini benar-benar sepi banget dari ujung ke ujung. Dan ini kalian wajib ke sini ya, karena aku sekarang berada di The Grand Mosque of Astana. Wow. Bagus ya. Sebenarnya kalau Tapi untuk sepi Astana ya. sendiri masih belum banyak yang bisa kita kunjungin karena katanya di sini kota baru, tapi banyak juga kok yang bagus dan bangunan-bangunan sini tuh kayak bangunan modern gitu. Dan untungnya kita ada teman-teman sini, jadi aku diajaknya tuh kayak misalnya ke keluarganya si Mural yang orang Kazakhstan.
Terus juga kita ketemu Dayana dan rencananya kita bakal besok tuh mau ke KBRI. Tapi tunggu ya di video selanjutnya. Oke. Bagus ya. Kita rencananya mau masuk ke Suka videonya, kualitas videonya bagus. Mohon maaf nih saya non muslim jadi gak apa-apa kita tanya dulu orangnya. Video Turah tuh kualitasnya bagus gitu. Jadi asik liatnya gitu, enak gitu liatnya. Oke, tadi kita sudah masuk ke sini dan semua lagi pada sholat jadi aku nggak enak. Udah ngeliat tempat-tempat yang keren banget dengan pemandangan dan bangunannya yang juga keren banget nih. Aku tuh diajak sama Mural buat ketemu sama teman-teman yang lain buat olahraga tipis-tipis gitu. Ya pastinya main biliar ya. Ini udah nostalgia banget sama temanku Mural. Dan selama perjalanan kalau bisa lihat ya, macet di sini tuh udah kayak di Jakarta. Tapi nggak macet Jakarta sih. Ya, jadi kita sudah di jalan menuju tempat selanjutnya yaitu kita main biliar sama Mural sama Irzat. Ini teman-teman kita di Kazakhstan dan pastinya macet. Segda, Provka, смотри. Oh, тоже как в Jakarta sebenarnya. Sebenarnya kayak banyak yang bagus guys. Cuman ini menurutku Astana salah satu kota yang lumayan besar banget gitu. Tapi masih ada yang kosong gitu. Jadi kayak nggak tahu nih kosong ini karena ada bangunan-bangunan kayak gini lah nih. Tuh. Jadi kayak masih kayak ada tetap pembangunan itu karena kota baru gitu guys. Ih, Dayana kemana ini? Aku balik lagi ke sini. Nah, ini aja. Iya, jadi kita sekarang lagi sama Mural dan Irzat. Jadi kita main biliar dulu. Tiara so inggris dah? Aha. Oh. Oh. Iya, dia play играл. Это повезло. Ini orangnya gokil ya. Itu. Kelengen. Biasanya makan kok alatnya bukan. Bener jago. Wow. Biasanya pakai iya kan. Udah kayak biliar nih. Irzat, kasih privat. Oke, jadi kita bersama Irzat ya. Ini anak-anak Toms semua, kita kuliahnya tuh di Toms. Oke, jadi kita sampai di masjid ya setelah kita main biliar. Kalian bisa lihat nih masjidnya, ini masjid kedua. Oh. Wow. Kazakhstan. Jadi kita masih berempat guys. Say hello guys. Hello. Bagus banget sih. Ini lihat spaces banget nih. Ngeliat belakang bagus banget nih. Kayak terang ini gitu loh. Adem ngeliatnya bro. Ini kehidupan Kazakhstan guys. Cibini Holot nah. Dari mana? Cibini Holot nah. Dari mana? Tuh, kalau bisa lihat ya, nunggu dulu bos. Kalau misalnya jalan di Astana tuh luas-luas gitu guys. Bahkan tempat jalan kakinya seluas ini. Tuh, luas banget kan? Wow. Ini namanya Monumen Kazakh Eli. Adalah sebuah monumen nasional untuk melambangkan kemerdekaan, Ih, kebanggaan nasional, bagus. dan sejarah Kazakhstan sebagai sebuah negara Videonya berdaulat. bagus, Monumen jadi ini bagus memiliki gitu loh. tinggi 91 Jelas meter, gitu. yang melambangkan tahun 1991, tahun ketika Kazakhstan memperoleh kemerdekaan dari Uni Soviet. Dan di bagian atas monumen ini dihiasi dengan patung burung mitos Samruk, yang dalam budaya Kazakhstan melambangkan kemakmuran, kebebasan, dan harapan. Wah, banyak juga ya filosofi-filosofi seperti ini ya. Jadi monumennya tuh monumen Kazakh Eli itu di sini. Jadi kalau misalkan merekomendasi udah di depannya tuh udah ada piramid. Tada. Tuh pas banget kan. Di sana ada micet. Tada. Dapat semua bro, 3 tempat bro. Tuh, yang ini guys, museum yang bakal kita datengin sama Dayana besok. Mantap. Oke. Wow. Nah, jadi kita sudah selesai untuk tripnya di malam hari kedua. Dan besok kita bakal pastinya ketemu sama teman-teman lagi, pastinya teman-teman Indonesia. Dan mungkin aku bakal tunjukin gimana kehidupan kita di sana ya. Dan mungkin besok adalah hari terakhir karena aku lulusannya paginya aku berangkat ke Taras. Oke, jadi sekian untuk video kali ini. Hari ini seru banget, bisa ketemu Dayana, bisa ketemu Mural, dan bisa ketemu teman-temannya Mural. Terutama Dayana, karena nge-tweet aku yang nggak tahu apa-apa tentang Astana ini. Pokoknya menyenangkan banget deh. Dan tentunya terima kasih juga buat Mural udah nemenin aku di D2 kali ini. Dan pastinya aku terima kasih buat yang nonton sampai habis di D2 trip Astana. Dan jangan lupa nonton videoku bersama Dayana dan Mural. Kita benar-benar sekarang sahabatan bertiga. Dan rencananya kita bakal trip ke kota lain juga loh. Kira-kira ke kota mana ya? Sampai jumpa di Keren, vlog keren. selanjutnya. Ayo ya. Apakah?
Keren. Suka. Oke guys, itu dia video dari Turah Partayana yang dimana hari keduanya ketemu dengan Dayana di Astana, Kazakhstan. Asik kalau udah lihat vlognya Turah Partayana itu, kayak saya yang lagi di sana gitu kan. Ya karena si kualitas videonya bagus dia. jadi terus pengeditannya juga sederhana tapi menarik, mantap Turah. Saya akan selalu bilang begitu karena memang asik lihatnya gitu. Pengambilan gambaran juga bagus. Ya jelas dia kan hobinya tadi membuat film kan. Keren. Terus bintang tamunya kali ini spesial kalau buat saya spesial gitu ya. Karena dia adalah sosok perempuan di masa lalu, bukan masa lalu saya, maksudnya masa lalu ketika seneng-senengnya nonton YouTube gitu kan. Di masa lalu ada kejadian, kemudian ya menghilang, atau mungkin karena saya juga tidak mengikuti cerita dia gitu ya, dan sekarang muncul lagi di di vlognya Turah Partayana, dan ya banyak yang berubah. Dayana menjadi sosok yang cantik, udah jelas dia juga cantik gitu ya. Tapi ada fase di mana dia menjadi seperti dan sekarang dia udah berubah sama sekali, dia menjadi sosok yang sopan. Cara ngomongnya juga enak dan lekau lembut sih, emang dari juga kayak gitu dia ngomongnya. Dewasa, jelas, pokoknya dia udah matang aja deh. Usianya berapa tahun ya sekarang ya? Dia sekarang udah dia kuliah psikolog dan kerja. Kalau dulu hukum. Wow, mantap sih. Oke, sampai ketemu lagi di video Turah Partayana selanjutnya. Katanya dia ada video vlog lagi sama Dayana di museum nanti ya. Oke, sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Yaudah, bye bye. Paka.